عسلامة. اليوم بالنسبة للجماعة دوزيام اني باش نحاولوا نحضروا للسانتيز، خدمت لكم اللي فات شيمي، اليوم باش نخدموا فيزيك. دونك عندي دوفوار دو سانتيز باش نحاولوا نخدموا الفيزيك نتاعو، ولا هذا دوفوار. دونك هذا الفيزيك نتاعو، سوف موجود على الباج اللي تابعته انكس. دونك تابعوا معايا، وماذا بكم تتابعوا الفيديو حتى للاخر. باش نعمل ريزومي صغيره على ديبول باسيف اكتيف وديبول جينيراتور، ومن بعد نبداو نخدموا الاكزرسيس. الوغ شنو يلزمك تعمل؟ على تروا ديبول باسيف واكتيف وجينيراتور، الباسيف كيما ريزيستونس، الاكتيف يا موتور يا الكتروليزور، والجينيراتور هو الجينيراتور. بالنسبة لكل واحد فيهم باش نحاولو نكتبو لا لوا دور. أولا يلزمك تعرف اللي الموتور والالكتروليزور عندهم من داخل فورس كونتر الكتروميتريس E بريم، وعندهم ريزيستونس انترن R بريم. يعني في الموتور الكتروزير فيه فورس كونتر الكتروميتريس E بريم، وفي ريزيستونس انترن R بريم. بالنسبة للجينيراتور فيه فورس الكتروميتريس E، وفي ريزيستونس انترن R. دونك هنا تسمى ليا E بريم فورس كونتر إلكترو موتريس، وهنا تتسمى الـ E فورس إلكترو موتريس. كيفاش تكتب اللوا دوم هنا واللوا دوم هنا واللوا دوم هنا؟ خاطر يسلك إنونسي لا لوا دوم اللي باش يقراو ديبول أكتيف ولا باش يجيو مع ديبول جينيراتور. أول حاجة لازمك تشدها هي اللوا دوم هنا واللوا دوم هنا في كل بلاصة. دونك اللوا دوم، إذا كان ثما تونسيون في ريزيستونس إي باغ إكزومبل تدخل هكا، دونك ثما تونسيون إي أو بورن دي ريزيستونس هكا، اللوا دوم هنا تكتب إي إر إيكال إر فوا إي. دونك هاذي اللوا دوم كيفاش تكتب في ريزيستونس. في ديبول أكتيف اللوا دوم par exemple في الموتور هي la force contre électromotrice E prime plus R prime fois I. دونك نأكد على حكاية plus هنا plus. بالنسبة للجينيراتور E du générateur c'est égal à E moins R fois I moins R fois I. إين فوا تعرف تشد لا لوا دوم بالصحيح، فتنجم تكمل تعمر البقية، فتنجم تطلع لا بويسونس. لا بويسونس، لا بويسونس هنا إيكال أ إر فوا إي، هو تونسيون فوا إي، أور تونسيون هي إر فوا إي. Donc c'est égal à R fois I fois I, R fois I au carré. Elle est la puissance du pôle passif. La puissance du moteur égale E au bord du moteur fois I. Yani dimel E heli tudroba fil I. Fait tudrob E prime heli fil I ou heli fil I. Tu vas égal à E prime I plus R prime fois I au carré. Donc, quelle est la puissance pour le moteur? La puissance pour le moteur, là, elle est à temps qu'assim, zous hajet. Elle est la puissance, c'est moi la puissance totale. Je
l'obtenir avec la puissance totale, autre U, I. وإلا E prime في I مع R prime في I carré. هذه تسمى la puissance utile. هذه puissance utile هي تدور الموتور. وهذه la puissance dissipée par effet joule. La puissance thermique. Donc, qui يطلب منك يقول لك احسب لي la puissance utile في الموتور ولا في الالكتروليزير. امشي اكتب E prime fois I. يقول لك طلع لي لا بويسونس ديسيبي بار ايفي جول اللي مشات في السخان اكتب بويسونس ثيرميك ار بريم فوا اي او كاري يقول لك طلع لي لا بويسونس توتال والا لا بويسونس كونسومي هي الكل مع بعض هذوما الكل مع بعض نجي تاو كيف الجينيراتور لا بويسونس كيفاش تتكتب لا بويسونس الجينيراتور سيتيغا او دي جينيراتور فوا اي دونك لاحظ معايا تبدا تكتب الواد دوم بالصحيح الباقي الكل نجم تعمرو اي دي جينيراتور فوا اي يعني هذا الكل تضربو في الاي تولي تيغال ا او فوا اي موا ار فوا اي او كاري اي دونك لاحظوا زاد لا بويسونس تنقسم ثلاثة حاجات هذايا بويسونس وهذايا بويسونس هذايا بويسونس اكبر بويسونس هو هذا خاطر نحينا منه الار اي وكاري باش عطانا هذا مادام هذايا كبير هذايا يولي لا بويسونس توتال دونك شوف فين تبدل لا بويسونس توتال شوف في ال في الالكتروليزير لا بويسونس توتال وين مكتوب هو الاولاد شوف انا وين ولا لا بويسونس توتال في جينيراتور مالا اللي تبقى هذايا لا بويسونس توتال نحي منه لا بويسونس تيرميك يتبقى لا بويسونس اوتيل Donc, how la puissance utile? La puissance utile du générateur, on voit U du générateur fois I. La puissance totale du générateur, on voit E fois I, moins R fois I au carré. Mais, alors, tu écris la puissance, tu peux te faire la puissance thermique, le passif, la puissance thermique. La puissance, donc, on voit la puissance thermique. Alors, tu écris la puissance, tu vas te faire écrire l'énergie. Alors l'énergie ou la puissance في الوقت في delta t donc la puissance هنا fois delta t or la puissance هو r i au carré donc c'est égal à r i au carré fois delta t هذا هي la puissance في الريسبتور passif هذا هي l'énergie في الريسبتور passif l'énergie هنا donc l'énergie e c'est égal à la puissance totale في delta t Or, la puissance totale ou la puissance utile et la puissance thermique. Donc, c'est égal à la puissance utile, le E prime fois I fois delta T plus R prime fois I au carré fois delta T. Donc, là, il est la puissance. Yankasem, l'énergie yankasem. زوز حاجات هذا يتسمى الانرجي توتال وهذا يتسمى الانرجي اوتيل وهذا يتسمى الانرجي تيرميك نمشي توا للجينيراتور باش تكتب الانرجي نتاعو ايتيغال على بويسونس في الجينيراتور في دلتا تي اور لا بويسونس في الجينيراتور هو E فوا I يعني E فوا I فوا دلتا تي موا R fois I au carré fois delta T. On va dire là l'énergie per générateur. Il y a un passé de la haut. C'est très agile. Et d'ailleurs, il y a une puissance utile. Donc, il y a l'énergie utile. Il y a une puissance totale. Donc, il y a l'énergie totale. Il y a la puissance thermique. Donc, il y a l'énergie thermique. Mais, il y a une autre chose qui هو الروندمون نتاع الجينيراتور ولا نتاع الموتور نتاع الكروزير هو تقسم لا بويسونس اوتيل على لا بويسونس توتال لا بويسونس اوتيل هو او بريم فوا اي تقسمها على التوتال اللي هو او بريم فوا اي بلس ال بريم فوا اي او كاري وديما تلاقيها اقل من واحد بالنسبة للروندمون في الجينيراتور c'est égal à la puissance utile à la puissance totale
puissance utile. La puissance utile, elle est où? U du générateur fois I. Et la puissance, donc la puissance utile, où est l'école? Et là, tu vas me demander la puissance utile. Où est E fois I moins R fois I au carré. L'école sur E fois I. À travers la puissance totale. بين اللي E fois I ناحية من R au carré, puisqu'on a calme E fois I. Donc, je connais l'aide de ma calme. من واحد هذا شنو يزمك تشد بالنسبة للديبول باسيف والاكتيف والجينيراتور نمشي توا للإكزيرسيس دون زين سيونس دو ترافو براتيك دونك نشوفو الإكزيرسيس مع بعضنا دونك هذا الإكزيرسيس دون زين سيونس دو ترافو براتيك Un groupe d'élèves veut déterminer le point de fonctionnement d'un circuit électrique formé par un générateur et un moteur. Les élèves, tracés sur une même feuille de papier millimétré, la caractéristique intensité tension des générateurs et des moteurs. Donc, il faut chauffer le point de fonctionnement du générateur ou le moteur. Yani, quand est-ce ma adaptation du générateur ou le moteur? Yani, générateur, qu'est-ce que ma y a de tension du moteur? Parce que le moteur, il fait des conditions bien. Alors, on a la représentation graphique ici. On fait représentation graphique, on a l'intensité I en ampère, on a la tension I en volt. Et donc la représentation graphique, nous avons deux droites. Deux droites. D'accord. Nous sommes deux droites, dernière. RGAK. هذه خارجة من الفالور 2 وهذه هابطة من الفالور 5 وبالنسبة لنا دونك تمشي بالزيرو 1 دونك الفالور هذا هنا 0 برقيل 1 بالنسبة للكورب هذي دونك شابت هنا دونك عنا دونك ابري هذي الالي دونك كان الورقة تاخذها تلقوا فيها كل شيء 0 1 0 2 3 4 5 0 5 هنا 0 برقيل 5 دونك النقطة هذي 0 5 والنقطة هذي نعرفها فوالا دونك هذوما دو كاركتيرستيك واحدة نتاع موتور وواحدة نتاع جينيراتور الو السؤال هنا ميم في دي بابي ميتري سي بروبوزي ان شيما دو مونتاج دونك شنو هو الشيما نتاع المونتاج اللي باش نعملو بيه لي كاركتيرستيك هذو الو دونك بويسك ثما انتونسيتي ثما فارياسيون دانتونسيتي ثما فارياسيون دانتونسيون دونك نستحقو جينيراتور دونك هذايا جينيراتور ونستحقو موتور وامبرميتر وريوستا ريوستا دونك نستحقو فولتميتر ويسي نقيسو في التونسيون بور دي جينيراتور دونك نستحقو فولتميتر و بور des générateurs on est capable de voltmètre au bord de moteur ok nous on a le traçage de taille pour tana va dire rio ça donc celui-là proposer un schéma
ديمونتاج. شنو هو الشيما ديمونتاج؟ اللي ماكينك باش تصور هذا، باش نصور هنا لا كاركتيرستيك انتنسيتي تنسيون تاع الموتور، نسحق موتور اون بيرميتر باش يقيس الانتنسيتي، وريستا باش كل ما نبدل في الريستا من هنا الانتنسيتي تتبدل، وفولت متر كي تتبدل الانتنسيتي نشوف الفولت متر قداش يعطيني ونتحصل على الكاركتيرستيك هذاك. بالنسبة للجينيراتور كيف كيف، دونك نسحق فولت متر ونسحق أمبير متر، كل ما نبدل نشوف شنو هو الانتنسيتي تبدل ونصور الكاركتيرستيك نتاع الجينيراتور. باهي ديتيرميني جرافيكمون تاولان كو ريبريزون، دونك سؤال ولاني هذا بروميرمون بروبوزي ان شيما تصور واحد الشيما تاعنا. السؤال الثاني que représente les grandeurs E et R du générateur. Donc, que représente un générateur en deux grandeurs E ou R? Que représente E ou R? Donc, E représente la force électromotrice du générateur. Donc, schéma de Hawal. E, le générateur E. E. هي لا فورس الكترو موتريس، و R هي ريزيستانس انتر. هذا بالنسبة للجينيراتور. ديتيرميني جرافيكمون E و R. دونك هذايا سؤال بريميرمون راه جاوبنا عليه، عملنا سكيما. دوزيامون بيتي تا كو ريبريزونت E و R سايي. بيتي بي on va déterminer graphiquement le E ou le R. Donc, je vais faire le montage de l'air. Donc, graphiquement, qui va se faire le E ou le R, donc le générateur. Alors, pour le générateur, la loi d'Ohm est égale à E moins R fois I. Donc, R est égal à E moins I est égal à E moins R fois I. Alors, U est égal, quand j'ai pour le moins R, j'ai l'étoile, moins R fois I plus E. Donc, la représentation graphique, Y égale qu'il y en a AX plus B. C'est une droite affine. Coefficient de A, moins R, elle est négatif. Ou en a B, et B de E. Alors, qui fait ce temps-là? E. كيفاش تطلع الار؟ الار كيما تفهمنا هي البونت نتاع الدروات، والدروات مادام البونت نتاعها نيجاتيف، دونك الاي نتاع الجينيراتور هي الحمراء هذي، هذي اي نتاع الجينيراتور، خاطر البونت نتاعها نيجاتيف تجي هكا، والبونت نتاعها بوزيتيف الاخرى نتاع الموتور تجي هكا. دونك كيفاش نطلع الاو والار؟ بالنسبة للـ E، دونك شنو هو التكتيك باش نطلع الـ E؟ وقت الـ E هاذي تساوي صفر، الـ E إيكالا E، فور E إيكالا زيرو، هذا كله يتنحى، تولي E إيكالا E، إي دونك فور E إيكالا زيرو، الـ E هي هاذي، دونك هاذي هي الـ E، وبالتالي E إيكال خمسة فولت. ديال E. وبالنسبة لل R تساوي البونت، والبونت كيفاش نطلعوها؟ نختارو دو بوان، دونك عندي لو بوان L وعندي لو بوان L. لو بوان L اللي باش نستعملهم هما لو دو بوان هذوما، دونك باش نفسخ الديبول باسيف معادش نسحقو. الوغ لي بوانات باش نسحقهم هي لو بوان هاذيا الأولانية هاذي نسميها لو بوان أ إي لو بوان بي. لو بوان أ دو كوردوني إكس نتاعها صفر، ليكغيك نتاعها خمسة، لو بوان بي إكس نتاعها صفر فاصل واحد، ليكغيك نتاع لو بوان بي دونك اثنين بلاصة أربعة، دونك هاذيا ماشية للأربعة، دونك دابري الورقة ماشية للأربعة، دونك زيرو أن كاتر. أي نجم توا نطلع البونت، البونت دونك
تيجي الإجريك بتاع البي اللي أربعة إلا الإجريك بتاع الأ أو فنكتبها بتاع البونت هي الإجريك بتاع البي إلا الإجريك بتاع الأ على الإكس بتاع البي إلا الإكس بتاع الأ وما تنساش تحط فالور أبسولي فالور أبسولي بلا بونت لا فالور أبسولي هذا بيجينا بوزيتيف إيجا الإجريك بتاع البي هي أربعة إلا الإجريك بتاع الأ هي خمس الإكس بتاع البي زيرو ها إلا الإكس بتاع الأ صفر أربعة إلى خمسة تعطينا ناقص واحد على زيرو فيرجي أن الفالور أبسولي نحينا لموان ولأن سير زيرو أن تعطينا ديس أوم دونك لا ريزيستونس ديس أوم وبالتالي جينيراتور ولينا نعرف عليه لا فورس إلكتروتريس بتاعه إيجال à 5 volts, on a la résistance interne d'eau égale à 10 ohms. Et bien sûr, le générateur. B. Même si tu OK, l'électrolyseur. Que représente les grandeurs E' et R2 pour le moteur? Même si le moteur est donc, que représente, donc, deuxièmement, A, que représente les grandeurs E et R, avec un pôle générateur, ça y est, déterminé graphiquement E ou R par un M, ça y est, donc, que représente les grandeurs E' ou R' pour le moteur, ou déterminé graphiquement. Et donc, بالنسبة للموتير هذا الموتير متاعنا عنده فورس A بريم وعنده ريسونس L بريم بالنسبة للموتير عنده فورس A بريم تكتب له اللي هي لا فورس كونتر إلكترو موتريس و L بريم هي ريزيستونس انتر على كيفاش نطلعوها من جرافيك مون ناخذ الوضع كالعادة E او بورن دو موتير égale à E prime plus E prime fois I. Et bien, le trot est réel, le toile est au bord du moteur, est égal à E prime fois I plus E prime. Donc, sur la forme Y égale à X plus B. La variable est I, X est I, I est bien. Ou la variable est lui, est la variable Y est X. Donc, il y a la représentation graphique de la droite affine. Mais puisque l'A positif, à la fois R' positif, donc je dis que c'est U de moteur. C'est la représentation graphique de le moteur. Alors, qui est-ce que je vais faire? Le prix. Ou qui est-ce que je vais faire? Quelle âge? Je vais faire le prix texte lorsque I égale à 0. Lorsque I égale à 0. فتولي E de moteur تتنحى هذا الكل égale à E prime. أرجع لهنا lorsque I égale à 0 ها هي E prime. دونك تعطينا 2. دونك هذه هي E prime égale à 2 volt. كيفاش نطلع ال R prime؟ ال R prime هي البونت نتاع الدروات الزرقاء. دونك R prime égale بونت. والبونت شنو تساوي؟ تختار زوز نقاط. النقطة هذي باش نسميها سي والنقطة هذي نسميها دي. النقطة سي شنو هو الكوردوني نتاعها؟ صفر اثنين. والنقطة دي شنو هو الكوردوني نتاعها؟ صفر فاصل خمسة. تو نشوفوها هنا النقطة دي صفر فاصل خمسة ثلاثة. دونك دابري النقطة دي دونك صفر فاصل خمسة ثلاثة هذي النقطة دي تو نشوفوها النقطة دي دونك هي النقطة هذي دونك ماشية للثلاثة هكا فوق اثنين كي تبعها هكا ماشية للثلاثة كي تعبت بها هكا هنا صفر فاصل خمسة خاطر هنا صفر فاصل واحد صفر فاصل اثنين فاصل ثلاثة فاصل أربعة صفر فاصل خمسة دونك الدي متاعنا صفر فاصل خمسة ثلاثة صفر فاصل خمسة ماشية للثلاثة هكا بي
انت اللي عطاو كي البونت، البونت بوزيتيف ما تسحقش بلا ربصرية. الإيكغيك متاع الدي ليس إلا الإيكغيك متاع السي مي على الإكس متاع الدي صفر بلس خمس إلا الإكس متاع السي صفر. دونك تعطينا واحد على صفر فاصل خمس، واحد على عند مي تعطينا دو أون. وبالتالي الفورس إلكتروميتريس متاع الموتور سيتيغال à 2 volts ou résistance interne tau z égale à 2 ohms. On a donc le moteur, on a l'électrolyseur, les caractéristiques de la suivante. Écrit la loi d'Ohm pour le générateur et pour le moteur, on déduit l'intensité de courant I qui circule dans le circuit. Donc, le circuit est un. باش نحبو نطلعو لانتونسيتي دو كورون اللي ماشية في السيركوي. دونك هذايا السيركوي جينيراتور، وعندنا هنا موتور، وعندنا هنا امبرميتر وريوستا، وحطينا فولتميتر هنا، وحطينا فولتميتر هنا. دونك هذايا السيركوي ثما انتونسيتي دي خارجة من هنا، فباش نحبو نطلعو. Alors, écrire la loi d'ordre, nous allons l'intensité, tension de courant, elle est majeure de manière que le circuit est en train. On déduit l'intensité de courant, I qui circule dans le circuit, et calculer la valeur de la tension au bord du générateur et du moteur. Mais, on est sur le circuit en train d'aller donc. Je n'ai pas un cas particulier, donc je n'ai pas un cas. Et normalement, ça y est, l'intensité est fixe. Donc, je suis en train de savoir quel est le moteur ou le générateur. Donc, c'est le moteur en temps, c'est le générateur en temps, on est en voltmètre, on est en ampèremètre. Je suis en train de savoir la loi d'homme. Donc, ton sol est en train de faire un cas, c'est U au bord du générateur. Vous avez un courant de chimie, c'est U au bord du moteur. Alors, la tension I au bord du générateur, c'est égal à E moins R fois I. La tension au bord du moteur, c'est égal à E prime plus R prime fois I. C'est là l'intensité de courant. Donc, puisque tension I, c'est une tension à dire, la trame en parallèle, donc E du générateur est égal à E du moteur, équivalent à dire E moins R fois I égale à E prime plus R prime fois I. Donc, je vais dire I par là, tu vas dire E moins E prime égale R prime fois I moins R fois I. Tu vas dire E moins E prime égale à R prime moins R fois I. Donc, I est égal à E moins E prime à R prime moins R. Donc là, on a un exemple de 2 plus. Moins R, je vais mettre 2 plus. Je vais dire que j'ai bien mon radio, donc 2 plus. Plus. Et là, l'intensité de courant. À ce moment-là, la loi d'homme, U est égal à U du générateur, est égal à U du moteur. C'est bien un peu. On a joué l'intensité de courant, on a joué par les fois. Donc là, il y a d'appeler la loi du Puyer. La loi du Puyer, je trouve. Et nous, I est égal à la force électrométrice du générateur. Nous avons la force électrométrice du dipôle actif du moteur à la somme des résistances, à la R plus R prime. C'est-à-dire, loi de Puyer. Je ne vais pas dire. Donc, il est clair, la loi de Puyer. Nous avons directement écrit que d'après la loi de Puyer, I est égal à E moins E prime. على R plus R prime. واللي ما قراش يكتب إي دي جينيراتور تيكال إي دي موتور ويحطهم متساويين ويجبد الإي فيلقى نفس النتيجة. إذن باش نجيو نحسبوها تو كي إي أو بور دي جينيراتور هي 10، إي أو بور لا فورس كونتراكتريس نتاع الموتور هي 2، لا ريسونس انترن 5، وهنا لا ريسونس انترن 2، 5 مع 2، إذن 10 نحي منها 2، 8
ثمانية على سبعة. عطينا ثمانية على سبعة، هذيك الانتنسيتي دو كورون اللي في السيركوي. أبري 1.14 أبري 1.14 أوم 1.14 أمبير. دونك هذه الانتنسيتي دو كورون اللي ماشية في السيركوي. طلعنا الانتنسيتي دو كورون، شوف شنو الحاجة ما نسحقوهاش، ونحاول نفصلو هنا غير نصور على طول كل شيء. نفصلو هيك، حبيت نعمل فيريفيكاسيون برك نتاع لا ريزيستونس هنا، دونك لي بوانات اللي اخترتو هنا هما زيرو و سانك و زيرو فيرجيل أ. ولا فورس الكترون بريسي 5 همشي نثبت فيها هذي 0.1 و 4 0.1 و 4. دونك باش نطلع انا البونت هير هي 5 الا 4 على 0 5 0 موا 0.1. دونك تعطينا 1 على موا 0.1 موا 0.1. ولا تعطينا 10 موان 1 دونك 10 دونك ريسبونس 10 صحيحة. ولا 10 حطيت حطيت 5 لا 10 هنا دونك 10 بلس 2 دونك 2 هكا 2 وهذه هي 10 10 بلس 2 تعطينا 12 دونك 8 على 12 8 على 12 دونك عبارة 4 على 3 8 على 12 تعطينا 0.66 8 على 12 دونك 0.66 دونك 0.66 أمبير 0.66 ولا 0.67 أمبير. دونك هنا غنشوفو الساعة الأولى ولا تشفير الأولى رد بالي هنا رد بالي 5 هي 5 هاي خمسة والإبريم دو دو هذه ظروف المباشر. خمسة ناحية منها اثنين ثلاثة خمسة هاي خمسة وهذه اثنين. خمسة ناحية منها اثنين ثلاثة ومن لوطا باش نجمعو ثلاثة على 12 يعني واحد على أربعة. واحد على أربعة يعني 0.25 أمبير. L'intensité de courant I vous est 0.25 ampères. B. Donc on a donc l'intensité, calculer la valeur de l'intensité. Bada, écrire la loi donc pour le générateur et pour le moteur. Donc, calculer la valeur de la tension au bord du générateur et du moteur. Donc, je vais faire la valeur de la tension pour le générateur ou pour le moteur. Donc, sur quatrièmement, A, calculer la valeur de la tension au bord du générateur et du moteur. U au bord du générateur, c'est égal à E moins R fois I. Or, E est 5. Moins pour R est 10. Fois I, elle est 0.25. Donc, égal 10. نقسمها على أربعة تعطينا 2.5. دونك نحو منها خمسة نحو منها 2.5 تبقى لي 2.5 فولت. إيو فورن دي موتور سيت إيكال أو بريم بلس إر بريم فوا إي. إر بريم فوا إي أو بريم هي 2 إر بريم هي 2 فوا 0.25. دونك 2 فوا 0.25 دونك لاتونسيون باش نقولها هي نفسها. دونك تعطينا هنا 0.5 مع 2 باش تعطينا 2.5 فولت.
Est-ce que les bagues? Donc, là, il y a le tension par générateur, il y a la tension par moteur, un moteur avec 0,5, retrouver, donc, graphiquement, retrouver graphiquement les coordonnées du point de fonctionnement. Donc, derrière ça, le point de fonctionnement par générateur. Le point de fonctionnement par générateur ou moteur, je suis adaptable par exemple, il y a le moteur, mais il y a le générateur. Générateur de la moteur. Donc, ils ont, le point de fonctionnement est l'intersection de la courbe et de la courbe. C'est le point de fonctionnement. Donc, là, le point de fonctionnement, qu'on a besoin de l'intensité, je dis 0,25. Donc, 0,25. Donc, 0,25. Et qu'on a besoin de l'intensité, je dis 2,5. Donc, il est le point de fonctionnement réel point à ce point manière des bêches courtes et le moteur adaptable le générateur mais chiffre dans les conditions fait de roue bien donc déterminé graphiquement donc son boulot c'est le point d'intersection graphiquement le point de fonctionnement de le point de fonctionnement du circuit, d'un circuit, à ce noctarium, et l'intersection de deux courbes. Elle est le point P, l'intersection 0,5, 2,5, 0,5 ampères, 2,5 volts. B. SEL. Déterminer le rendement du moteur. C'est le rendement du moteur. Alors, rendement du moteur, donc c'est un des pôles actifs où la puissance est égale à la puissance totale. La puissance totale, donc le rendement du moteur. C'est égal à la puissance utile à la puissance totale. La puissance utile, E prime fois R, prime. La puissance totale est U de moteur fois I. Donc U prime fois I. Donc U de moteur fois I. Donc nous avons dit que U prime fois I plus U prime fois I au carré qui est pi. Donc nous avons dit que U prime c'est égal à 2. Ou U de moteur c'est bien. Et le moteur est égal à 2,5. Alors 2,5. Donc 2 sur 2,5. Atteint 0,8. Donc le rendement dans le moteur P est 0,8 après le rendement dans le générateur ou la puissance utile à la puissance totale. La puissance utile dans le générateur ou E fois I. Moins R fois I au carré, à la E fois I. Donc là, on a le I ou I, c'est un A, on a dit I l'autre. Donc là, je vais faire le barre, on a une simplification. Après, le E moins R fois I à la E. Alors, tout c'est le E, c'est un générateur, il est 5. Moins le R, il est 10. Fois le I, 0,25. نقسمها على E اللي هي 5 دونك 10 فوز 0.25 تعطينا 2.5 5 نحي منها 2.5 تبقى لنا 2.5 سير 5 دونك تعطينا 1 ديمي يعني الروندمون تاع جيناتور إيكال 0.5 هذاك الروندمون دي جيناتور كالكولي لينيرجي ديسيبي بار إيفي جول لينيرجي ديسيبي بار إيفي جول دون تو لي سيركوي بوندون دلتا تي إت إيكال 10 مينيت L'énergie dissipée dans tout le circuit, il y a l'énergie dissipée par le générateur et l'énergie dissipée par le moteur. Maintenant, l'énergie thermique, l'énergie, il y a des matériaux, R fois I au carré. Alors, on a deux résistances. On a la résistance du générateur ou on a la résistance du moteur. Donc, R plus R prime fois I au carré fois delta T. L'énergie dissipée.
circuit dans tout le circuit, le générateur, c'est l'énergie, hein, ou le moteur qui kiffe, donc elle est l'énergie dissipée dans tout le circuit, et R qui s'est pris, elle est à Ashra, résistance, voici Asnash, fois I au carré, fois 0,25 au carré, ou delta T à carré le waqt, pendant 10 minutes, donc 10 minutes, elle hawla le second, fois 60. نجو نحسبو 0,25 او كاري فوا 10 في 60 600 ايجال فوا 12 يساوي 450 جول. Donc 450 joules, elle est l'énergie dissipée dans tous les circuits. Pendant, ok, maintenant, l'exercice de la physique de l'Oléni. Donc, maintenant, l'étape calculer l'énergie dissipée par les joules dans tous les circuits pendant 10 minutes. Donc, l'exercice mental, je vais وإلى اللقاء في الفيديو الثاني باش نحاولوا نخدموا على الاكزرسيس الثاني هذا دونك بعد شويه.